Yián adde iman basaitó mone hoilé, añárar hók tuaitó mone hoilé, hé hókkor zomat zibá asé ibár mazé sáñt do, ibár mazé tuaijjó do, fuain bekkín ibát golai do. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Keén asó mor Rohingya bái, baf bái ókkol, maa boinain? Allah taala moró gom raikké, onoráre gom táibolla hámicá dua. Aziya óiyan Arkanor musolman maa boin hon kisimma guzorer, hon kisimma beizzoti ór, hon kisimma zulum hár, hon kisimma haça hár, hon kisimma mara hár, gura gura masum bacca táito gór no far, háito bát no far, fito faní no far. Ó báiyain, ó bazi ókkol, duniyaiye suk tuli sai táikke. Buijjó né? E musolmanore kiyá zulum gorédde duniyaiye dekér, mogor sair iye bekkúne. Toi duniyaiye saáttun aró añára Rohingya musolmane beci sair. Toi ó báiyain, hoitó somodde ki buli hoilé, toi Allar nobi añárar huzur pak sallallahu alaihi wasallame hoói giyé, akéri zobanar maze Dojjal aibó. Dojjal híbaye doriyar faníttu háñçi deháibo. Uggúa insanore háñtbar kotol gorí háñtbar zura di deháibo. Tóile híbar uore iman ainto óibo, híbar fisé 70,000 alem táibo. Buijjó né báiyain? 70,000 bóle alem táibo. Toi mogor Dojjal híba ki? Híba óilde jahannamor Dojjal. Buijjó né báiyain? Toi híbaye ki hoçé nibo de? Jahannamot nibo de, Allah, ibáre Allah mainto hoibo, nauzubillah min zalik. Buijjó né? Toi yá yó báiyain, añárar Rohingya musolman ala Dojjal baári. Mui de asé age yó beca beci hoiyóm de asé. Dojjal añáralla baári Rohingya musolmanor bútottu. Hítarar fisé 70,000 moloi asé. Siyara sokole musolmanor dhoóñr dhoóñr waz hoibo, dhoóñr dhoóñr fotowa hoibo, dhoóñr dhoóñr dolil hoibo, hádis Kuranottu hotá hoibo. Mogor Dojjalor fúañti zendilla 70,000 alem táibo dolil dibolla, yáye Dojjal ítarar fúañti 70,000 alem asé dolil doiya. Te e Dojjal iíne, Abu Jahal iíne, e Rohingya musolmanor maa boin baf bái, gura gura masum bacca ókkol dóri dóri jahannamor kuar maze féla dibo. Jahannamor kua buli hoilé hoçé, zibá niki Arkanor maze ehón jahaz soler, juddó soler, Mog loi musolman loi. Tóile zibá musolmanore kotole am gorér Mog bagi, Borma, Mog Bormaye, e itarar hátot zibá niki foóñsai der, iín de asé jahannamot foóñsai der diya. Zatir fuain duniyaittú tobá gorí félaidde. Zatir fuain duniyaittú hótom gorí félaidde. Zatir fuaindóttu fuaindóre zulum goradde. Bormar maze Rohingya musolmanore jenosaid goradde, maa boinaindóre rep goradde. E bura buri masum bacca ókkolore thal mari mari zilla zilla fura diya badde, Dojjal iíne gora badde. Dojjal baáriye, ó baf bái ókkol, Rohingya musolman beci huciyar, beci huciyar, beci huciyar. Age yó beca beci hoiyóm de asé bazi. 2022 ot hoiyóm, 23 ot hoiyóm, 24 ot hoiyóm de. Asé Dojjal baáriye, e Dojjalottún keéngorí onora basiba? Basite beci muckil asé. Ehón soledde 45 salamor zobana. Huzur pak sallallahu alaihi wasallam, nobi alaihis salam zehón duniyaittú wofat ói giyé goi, ehón soledde 45 salamor zobana. Foicá zikká de, híkka Dojjal no nosar, jahannam no nosar, kafer no nosar, Yahudi no nosar. Foicár uzu zam marer. Mogor fisé ki óibo? Yián bafi no sar. Uggúa insanottún cómac age ki óibo, cómac fisé ki óibo, yiánoré bafi saá foribó. Ibá akéri zobana, ibá sitó nadde de zobana. Zobana ibár maze hál zurui asé, deri doiya nái. Toi héçe bútore zodi imandar fuain tákile, imandar baf bái ókkol tákile, zodi huciyar, fottí hotár maze giyan raká foribó. Buijjó né báiyain? Yar baade hoitó somodde báiyain, Dojjalottú tuáñra onora keéngorí basiba, añára keéngorí basiyum? Basite beci zobordos muckil asé. Ehón Allah hefazot goille gorón, Allah basaile basón. Nizottúno kucíc gora foribó, nizottúno mehénnot gora foribó. Allah taala hát diyé, suk diyé, han diyé, théng diyé, demak diyé, akol diyé, buddí diyé, jan diyé, mal diyé. Mogor Allah hoó de ki tuáñr, tuñí demak goró, kucíc goró. Modot goróinna añí. Nizottúno kucíc gora foribó báiyain, modot goróinna Allah, sáñti doinna Allah. Hókkor uzu zodi taid do de óile Allah sáñt dibo, nahókkor uzu zodi taid do de óile Allah honódin sáñti no dibo, Allah honódin kobul gorí no loibo. Toi yar baade hoitó somoddo báiyain, baf bái ókkol, ehón onora añárar musolmanottún e dojjalottú basitó mone hoilé, nizor iman basaitó mone hoilé, nizor fuzi aindóre basaitó mone hoilé, há, nizor maa boin aindóre izzot basaitó mone hoilé, jan mal basaitó mone hoilé, nizor hókkore tuaitó mone hoilé, nizor decóttu, decót báiye nizottú zaitó mone hoilé, nizor azadire nizottú zorurot óile, lager buli hoilé, onora e hoçé zo, zibá iman basoiya, Allaye zibáre sáñt der, zibá zomat asé, Allaye zibáre sáñt der, iman basaibólla, mozlumore basaibólla, zalemor zulumottu, dojjalor zulumottu basaibólla Allah taala zibáre foida goijjé, Allah zibáre foida gorí di feçáiye, híbare sáñt do. Noóile íbare tuaijjó do, íbare taid do, íbar fúañti sáñt do, híbar zomator maze kattá ó. Buijjó né báiyain? Híbar zomator maze kattá ó. Híbar zomator maze zodi onora añára kattá zodi noói de óile, añárar imanó basai no faijjum, fuziyanó basai no faijjum, añárar jan maló basai no faijjum, añárar doulotó basai no faijjum, añárar decó no faijjum, azadiyó no faijjum, duniyair maze cántiyo no faijjum. Zalemor hátor maze, dojjalor hátor maze añára ki ói zaiyum boi? Bekkín dase dhufi zaiyum boi, doriyar muror maze no dhubbe fán. Buijjó né báiyain? Dojjal baáriye musolmanor cókol loi, alem ulama asé tarár fúañti, e dojjal musolmanor cókol, musolmanor siyara, buijjó né? Híin dojjal, ítara musolman no. Hítarare musolman buli, e dojjalore tuáñra musolman buli tarár uore iman no ainno, biccác no ainno. Jan mal hárai felaiba, buijjó né? Iman hárai felaiba. E dojjal cúri do, dojjalore cúri di, Allah zibá hókkor zomat, e Arkanor maze gola diye, e maa boinor jan basaibólla, nizor izzotore basaibólla, nizor hókkore saibólla lorer, Allahre matai, zibá mujahidin añárar Allah taala uggúa foida gorí diye, añárar zibonor ma mujahidin no, añárar Arkanor ma no uçé, fitibir maze Afganistanor maze mujahidin 20 bosór foijjonto duk faiye, Modinor dina Afganistan azad goijje. Folostinor maze Boni Israilor koumore zaga diyore, tóile de asé gura Folostin, 70, 75 bosóror bútore gura Folostin de asé kobza gorí felaiye. Ehón e Folostinor Israilottú e de asé dine Islam basaite, iman basaite, jan mal basaite zobordos lorai goríyore dec yián azad gora forer. Hotukkún musolman, hotukkún maa boin, hotukkún cóñço cóñço masum bacca kotole am ór. Onora dekó sóge. Yaiyo, e dojjale añárare 70 bosór foijjonto jenosaid goradde, zulum goradde, dojjalor dhai bái. Buijjó né? Nam dóri hono hoó no forer, onora buzór dojjal honnúa. Buijjó né? Dojjal honnúa baáiriye, onora buzór Ruáingar bútottu ze dojjal ókkol baáiriye, ehón Bangladecór rifujir kemfor maze dojjal baáiriye, buijjó né? Héçe bútore Bangladecór cíyar asé dojjalor fúañti, buijjó né? Kiyá? 45 salamor zobana, buijjó né? Tó ó báiyain, ó maa boinain, ó baf bái ókkol, onora fuziyan basaitó mone hoilé, jan mal basaitó mone hoilé, nizor iman basaitó mone hoilé, nizor decóre nizottú saitó mone hoilé, nizor hókkore nizottú faitó mone hoilé, tóile nizor azadire nizottú faitó mone hoilé, anewala ummot nati futi cútire basaitó mone hoilé, añárar dec añárattú loitó mone hoilé, hókkor zomatore sáñt do, baf bái ókkol, hókkor zomator sáñt do, noóile añárar fuziyan maa boin basai no faribá. Bormat asé dine no basibó, Bangladec asé dine no basibó, buijjó né? Hár decót maze giyé dine uggúa no basibó, dojjalor hátor maze giya ói zabi, buijjó né? Kotol ói zabi. Dojjal ókkole ehón ki gorér? Ehón Bangladecóttu fuain dóri dóri Mog bagire gosái der, besa kina gorí gorí matá gona 20,000 bóle, buijjó né? E dojjale dóri Mog bagire der, Mog bagi loi zaiyóre óre Ari faárot loi zai, hala bainna loi zaiyóre zor gorá beggún halot félai der. Buijjó né báiyain? Yián no goijjó, yián no goijjó, foisár lalsi no goijjó. Buijjó né? Ei cóñço cóñço masum bacca ókkol dóri dóri 12 bosóijja, 13 bosóijja fuain loi zagói. E dojjal, ítara hono manúic mare diba no sine, ítara foisá sine de. E dojjale añáráre 70 bosór foijjonto jenosaid gorá de, Bormá dojjal ine gorá de. Buijjó né? Ar Bangladecót yó asé añárar ki bizines, añára biznesmen. Bangladecór rifuzi Bormáttu Bangladecót aibó, 10 bosór, 5 bosór baade. Baade dui sair 10 kuthi, 15 kuthi dholar hamaibó. Baade hoek bosór age abar bagaibó. Abar dase dóri dóri foóñsai dibó. Besakina goríbo. Abar hoek bosór baade abar aá foribó. Yián no, iín cúri do. Buijjó né? Yián añára cúri di. Añárar hotá, akéri hotá honnán buli hoilé, añárar jan imal, jan ar di iman basaitó mone hoilé, añárar hók tuaitó mone hoilé, hé hókkor zomat zibá asé ibár mazé sáñt do, ibár mazé tuaijjó do, fuain bekkín ibát golai do. Buijjó né? Fuain bekkín ibát golai do. Allah taala Yuhúdire hédayot diyé. Allah taala e Mog bagi loiyóre, Mog loiyóre, Bormar e gorment loi miliyóre musolmanore kotole am goijjé, jenosaid goijjé. Allaye hoódde no, ze háfe bic komoijjé, e abar áta bic tulaiyum. Hé militerire Allaye hédayot di, Mog bagire maribálla musolman átot loiyé. Yián boro cúkuriya. Musolmanor hátot maze Mogore maribálla hátiyar diyé de yián beci cúkuriya, dhoóñr cúkuriya, yián añárar dhoóñr rahám, dhoóñr meherbani. Allaye yián ítarare militerire hédayot diyé de. Buijjó né? Noóile musolman Mog koumolla, Bormar koumolla boro dhoóñr ducmon. Ducmonor átot dhakái dhakái hátiyar de yián Allaye diya bad de. Allar torfóttu gorí aiyé de. Buijjó né? Yá onora Bormar militeri tók, hókkor zomat tók, fuain sain bekkún fuziyain héçe golai do, maa boin, nati futi suti anewala musolman dil basaitó mone hoilé, iman basaitó mone hoilé, zat basaitó mone hoilé, dormo basaitó mone hoilé, dec basaitó mone hoilé, buijjó né? Hók faitó mone hoilé, e dase hókkor zomatore taid do, hókkor zomatore soport goró, hókkor zomator mazé sáñt do, hókkor zomator loi miliyóre zikká gorá foré ikká, añárar din Islam thikaibálla, iman amol banaibálla, iman amol thikibálla, anewala ummot ókkolore musolman boniyóre tákibálla, ar añárar dec, añárar hók añára faibálla, maa boinore zulum gorór dinore basaibálla, onora hókkor zomator sáñt do. Onora zodi hókkor zomator sáñt diyóre, dase añárar iman amol basaibálla, zan basaibálla, maa boin basaibálla, bal bacca basaibálla, nati futi suti basaibálla, añárar anewala ummot musolman basaibálla zodi onora zodi taid no do, sáñt no do zodi gele, mogor Allah taala onorare doriyar maze zen dhufai mare, Nuh aláihis salamor kesti dhufai eban, buijjó né, héndilla Allar asmani gozob di, tufan diyóre óile dhufai mari félaibo. Onora hókkor sáñt do, Allaye basaibó, incállah, incállah Allaye basaibó, Allaye rahám goríbo, Allaye añárare hédayot douk. Amin summa amin. Assalamu alaikum.